Nyan Allah geugantoe dan Allah sebaik-baik daripada nyang memberi rezeki adalah Allah. Watée ka lheueh nyan dudoe neubeurangkat lom lé Nabi. Watée neubeurangkat, neubeurangkat sehingga geurumpok teuk bée nyang cukôp mangat. Watée geurumpok bée nyang cukôp mangat, geutanyong lé Nabi, "Hai Jibril, peue bée nyoe mangat that-that?" Maka geukheun lé Jibril, "Hai Muhammad, nyan baunya Masyitah. Masyitah yang menyisir rambut anak Fir'aun dan bau daripada anaknya Masyitah dan bau daripada suaminya Masyitah." Watée neujak mubée deungoe, padahai bée nyan bée Masyitah, bée aneuëk Masyitah, bée suami daripada Masyitah. Antara adalah ia menyisirkan anak Fir'aun, karena Masyitah tugaih tugot-tugot ôk aneuëk Fir'aun. Watée rhot tugot bak jaroe daripada Masyitah teungoh geutugot ôk aneuëk Fir'aun, geukheun lé tuan Masyitah, "Bismillah, binasalah Fir'aun," nyan geutamah kheun. Watée jideungoe lé aneuëk Fir'aun, ikheun lé aneuëk Fir'aun, "Hai tuan Masyitah, adakah Tuhan yang lain daripada bapakku?" Geujaweueb lé tuan Masyitah, "Na Tuhan laén. Yang Tuhan nyan adalah Tuhan saya dan Tuhan bapak engkau itu Fir'aun." Maka watée deungoe lé aneuëk Fir'aun ikheun, "Hai Masyitah, meunyoe peugah na Tuhan laén seulaén daripada bapak lôn, ék jeuet nyan lôn peugah bak bapak lôn." Geukheun lé tuan Masyitah, "Silahkan kamu bicarakan sama bapak kamu yang bahwa ada Tuhan yang lain yang bukan bapak kamu." Nyan deuek iman Masyitah. Watée ka geuyue peugah bak ayah, nyan lé aneuëk nyan pih jujur. Ibeudôh aneuëk nyan jak peugah bak ayah, "Ayah, lé tuan Masyitah, lé Masyitah geupeugah na Tuhan nyang kon droeneuh. Ucit droeneuh neupeugah droeneuh Tuhan, i Masyitah mantong nyang seulaku ureuëng keureuja buruh pada rumah kita mengakui anda bukan Tuhan." Watée deungoe lé Fir'aun pucat muka. Keumudian, watée ka lheueh hôi gét-gét ipeugah, "Na Tuhan nyang laén daripada lôn?" Jaweueb lé Masyitah, "Na Tuhan lôn." "Nyan Tuhan lôn, hai Fir'aun, nyan Tuhan droeneuh. Tuhan lôn ngon Tuhan droeneuh namanya Allah." Maka watée deungoe lé Fir'aun, peue hana ipoh cit. Ihôi jamaah padub-padub droe, iyue ajak. Peugah bak Masyitah bék lé lagée nyan. Peugah Tuhan lôn, peugah bék peugah ureuëng laén. Nyan, kan? Watée ka lheueh nyan, maka lé Masyitah mantong enggan, han geutem. Watée ka enggan Masyitah, geukheun lé Fir'aun, "Masyitah, meunyoe hana kakeumbali pada agama kamu nyang dulu, hana kaakui lôn sebagai Tuhan gata, lôn akan kubunoh kamu, kubunoh anak kamu, saya bunoh suami kamu." Maka Masyitah dengan tegas berkata, "Kebaikan kamu akan kami, jika kamu bunuh akan kami, bahwa jadikan sekalian kami di dalam rumah yang satu, yakni himpunkan sekalian kami di dalam kubur yang satu."